Ӕхсӕз скъоладзауы Цӕгат Ирыстонӕй абалц кодтой ӕппӕтадӕмон кейс-чемпионатмӕ. Цӕуы Севастополы. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сты проектон скъола Зонд-ы архайджытӕ. Уый куыста августы мӕйы Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ ахуырдзаутӕн фадат разынд ахӕм егъау мадзалы бацархайын. Рауагъдонтӕ ӕгас Уӕрӕсейы ӕмгуыст кӕндзысты фӕсивӕдон инновациты кампусы. Скъола Зонд куыста сывӕллӕтты технопарк Кванториум-ы бындуры. Йӕ архайджытӕ хъуыды кодтой туризмы къабазы рӕзты фарстатыл. Цы фондз къорды дзы уыди, уыдонӕн сӕ хуыздӕрты равзӕрстой ӕмӕ сӕ арвыстой ерысты уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ. Уым ӕндӕр ахӕм архайджытимӕ кусдзысты горӕт Севастополы рӕзтыл. Хъуамӕ ӕрхъуыды кӕной алыхуызон проекттӕ ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕной. Се хсӕн умный город кӕй хонынц, уый, горӕты ӕдас цардыуаг, ӕрдзон иртӕстытӕ, туристты нымӕц фылдӕр кӕныны мадзӕлттӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ ахуырады фарстатӕ. Гуыцмӕзты Андрей ӕмӕ Остъаты Сӕрмӕт Хуссар Ирыстонӕй равдисдзысты мобилон уӕлӕфтуан туристтӕн пайда чи уыдзӕн, ахӕм. Иннӕ та ӕххуыс уыдзӕн алыхуызон зайӕгойтӕ ӕмӕ сырдтӕ телефонӕй иртасынӕн. Зассеты Максим та бацӕттӕ кодта роботизацигонд урнӕ. Скъоладзаутимӕ цы ахуыргӕнджытӕ ацыдысты, уыдон дӕр архайдзысты хицӕн программӕмӕ гӕсгӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныныл. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕппӕтадӕмон чемпионат фӕсивӕдон инновациты кампус ӕххӕстгонд цӕуы национ проектты фӕлгӕты «Образование» ӕмӕ «Нымӕцон экономикӕ».